Hola gente, hoy vamos a jugar 99 noches en el bosque. Y pues, ay no, no, nadie quiere entrar conmigo, pues sí. Va, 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 que solo uno, güey. Apúrense ya, pues. Yo estoy en el día 20, pero bueno, algo es algo. Ay, me asusté. Dale. Por fin vuelvo a jugar 99 noches en el bosque después de 4000 actualizaciones. Literal, yo te voy a contar algo. Yo una vez, una niña pase y pase. Yo estaba en el columpio, ¿verdad? Y luego una niña pase y pase y pase y pase. Pase y pase y pase. Y no se detiene, boludo. Así que yo de repente sale volando la niña. Y de repente me regañaron a mí. Y no regañaron a la niña. No tiene sentido, güey. Ahora sí juguemos. Hasta el día... Hasta el día 30 cierro ¿cómo se dice? Dame pata. ¿Qué? Bueno, gente, ya volví. Me regañaron. Pero bueno. Es normal que te regañen. Pero a mí siempre me regañan. No sé qué. No es que diga que es mi hermana favorita. No. Es porque quieren más a mi primito. Le dan juguetes. Parece que son millonarios. Y cuando yo le pida dinero, no tengo. Y que no es porque... Nah, no me dan pato. Carbón se agradece también esto. Ahí está. A ver dónde está. Aquí tengo que cuidar al perro que no se me vaya. Porque si se me va, ya no subo videos por una semana. Es que no me dan pata los conejos. No me dan patica.
Ahorita estoy jugando también. Menos espacio. Cerró la puerta bien, ¿oíste? Para que no se vaya el perro. Es que nunca me dan papas. Y yo quiero un saco bueno. ¿Alguna vez ustedes? ¿Alguna vez? Yo creo que casi nadie. ¿Ha salvado 2 niños en la primera noche? Yo no. Se agradece, se agradece. Y fallo. El último me lo balaceo. ¿Ah? Pelea de hombre. Dámelo. Entonces se preguntarán, ¿por qué yo siempre tengo el personaje predeterminado? Porque me gusta. Quiero ser humilde y de colombiano porque yo soy humano. Gracias. Gracias, Dios. Conejos. Yo creo que voy a matar a todos, si no, ninguno me va a dar paz. Ya me voy a morir de hambre. Tienen un montón de vida y tienen hambre. Cómese algo crudo para que no se termina muriendo como yo una vez. Gracias. Si yo me muero, borra mi canal. Nada, nunca voy a borrar mi canal porque apenas estoy iniciando. Lo más importante son las sillas. Tu pay to win. Pay to win. Que vienen en... bueno, vale. Gran. Acá acabo el video y acabo de morir en el día 2. Voy a borrar este video. No, mentira, lo voy a publicar. Entonces, adiós. Adiós, gente.